Baba, ili bo bolli. Hello everyone, jotono no phung kaham, ta khe chwng oro bo bwsa korok aswk laijak. Sakla bwsa tamo se thuma bwsao. Mister Singh ko gari twi okhona nai tong tabuk. Phungai bwsa man balok kha, tini doti ni bwsa ka sakla bwsa phungai o doti bwsai kap kha, hingke bini nanan thani rwino ang bwsai phekha, hingke phungai o bwsai kamrok paikha, tabuk sakla bwsai di chwng sunan tongkhu. Yang mairok songwi paikha, nokhrarok phari paikha, manwi hatarok swi paikha, mane kam paikha, doti bwsa khe doti ni kam paio, ar leri bwsa khe to nokni kam paiano. A phalnai phaio, hingke abono naigana, tamo a tong. Kanai bo phaijak bini nana bai baba hinjagwi. O kanai. Hasidi. O kanai. Kanai biujak phai tong. Masa narwk di, masa, masa. Local mas bujen. Masa narwk di, aswk. Kotor nangna nangya. O kanai. Jumi, jumi, jumi. Uli. Chini da Krishna hwnkhe uko. Oro tabuk. Takhum salamwi tongo. Takhum bahan. Maksa kwrwgwi tong hima kokta. O dara lasijak mana hai mwkhang kong twijak. Ama na dara lasijak mana mwkhang kong twijak. Buiba no siniya da. Sinu phano ani bwsarok nugo. Tam hincha ni bwsarok. Tam kram nukha bo. Mo babu salta mongkha takhum twi chobwi tonmani. Hingke miya, miya hingke dara ko final lerkha ayang para o TV tongkha bwla gari twlango hingke ba. Dara kwrwi khe chwng mwsaliya, tai khe usung dino khe to chaliya. Tini dara no miya sai rohoka doti phaidi hinwi. Tini mangso phai kwrak phaidi khe ko dara tak phai mangso kwragwi tong. Thok tongna dara. O dini se tini ba thok gwnang ya da. Tini bala buri hinkhe. O dini la awai da sala. Ang khe mos mosola joto ready khai paikha, o aro aswk twtwi. Joto kam ses. Tak ama songna simi si. Mai to songwi paikha, tabuk to masa narwkha. Amani bagwi ama to takhum bahan chaya. Chini tanki ni twi mar kheno moila wngwi tongkha. Mister Singh twi tukumani sak motukjak. Bothai thaijagwi tongkha, hingke abono parani bophang jora khoroksa twi haikha. Tanki poriskar khaina lasijago, huijagwi thango. Botak tanki poriskar khai tong chini. Phungaya thangwi bonai haikha. Tanki poriskar khainai. Thanai bosoro bono twi poriskar khairo. Agi rok khe angno khaimani sakala bo saknani swkang khe tabuk sori rok bo hilegwi thangkha ba. Ang ha habi maliya. Poriskar bo khai maliya tabule. Wngkha ama khe mai songbai. Mai doksi koi tongkha. Tabuk mangso kwrak bai khe songsinai ta. Boko chini a narwkma lama. Swnamwi paidi pore nonomwi thangan. Kwthang no bwlasa. Kwthang da. Mairok nai nakha, mai chanani bagwi tabuk, mai okhui suka. Ama khe oro sakla bwsani bagwi tutu salamwi tongo. Sakla khe uko khato bono tabuk tutu charinai ama. Ar babu ba Osman khe oro kam khai tongo. Mister Singh no mai khuri rwkha. Mobile naitwtwi mai chai tongo. Hingkhe ang bo tak mai khuri nagana oka. Mo khe chini tini takhum bahan songmani mui kala naithok suka. Mairok chabai mairok hantor hui phaikha, leng suka mai chama logo logo tei aswk man hino. Ani sakla bwsa khe ole lokojak. Sakla bwsa naphuru bini nana tutu chana nai tongmani. Tutu chabai kha, lepin khaikha, ani takla miya lepin khaijak abo. Tini khe cha kheno lepin khaikha ta tak phunge. Babu! Ole ma! Ani baba le, ani baba moi tom de, ole baba le. Biltu phaio tabuk, Biltu bai thungwi tongo, kaka batija tei tamo borok ba. Ama khe wngkha yang songna chengkha, mui songwi tongo takhum bahan tabuk, sal buchuk sukha nahandi, koita tam tabuk. Chini gori emni si 5 minute slow hwnkhe nok uansugwi nai tak koita tamwi tongkha. Nok rok hui paikha, i nokra se rankha, barinda ko iro kisa kisa rana tongkho. O nok Hwnkhe chini room, barinda rok joto hui paibaikha, ama khe oro tabuk sakla bwsano charwi tongo. Ang twi tukurwi rwkha, ama khe charwi tongo. Hwnkhe oro khe current o twi kutung boimani ang twi tukurani bagwi tungkhana. Tabuk talangwi twi tukui sinai. Twi kutugwi si tongkha hwn handi. Twi tukui phai tabuk ang oro achukjak phikmo bisma dili wari rwi, khasing wari rwmani phulwi tongkha. Hwnkhe chini bahani kowai kalaimani kowai dui tinta kholwi khosa yang tonwi rwkha. Ama khe tabuk tukuno thangjak. Tukui yakho, oko phung ai mui songmani karai rok sui tongkha. Sakla bwsa to thuka. Tabuk khe ang thok phulwi nagana. Tabuk masing phaimani sago thok phulya khe sak phursai thang. Saimaya norok bwswk jora twi buji. Ang khe nugwi tongkha. Phuri tongmani sak. Yasku bai hai khe mari khai khe bo phur wngwi thang. Twi tukui mai chai ama khe oro rogwi tong, babu rogwi tongmani ta kisa phaikha khe babu bai ta kisa tabuk ayang okhor laikha. Ang khe yang tabuk mai khurkha, mai charani bagwi Mister Singh bai ani. Mister Singh bo sok bai kha ba mai khurwi nakha, tabuk mai chalai gana. Oro khe tai mui tongkho ko, da kisa no mai chari paikha, oro hwnkhe amani mui tomato alu ri songmani a. Bwta sidi baba. Bapure, muti paji ongmani bo. Muti mo. Ama bwsa sidi ni pai sosa phaimani. Mokol khe phiyoka. Haphar muktwi paji ya hota. Uli bapure, uli bapure. Mama, bwsa di. Bedu hina da, koita tam khao tabuk? Chaita ek tam ito. Tabuk si, tabuk si. Eto suti ako. Chuba, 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 chuba. Tabuk si suti. Ang mai chawi phaio naikha. Chuba, chuba. Than, than. Chuba, chuba. Sosa khe bo thui tongnai. Seler, seler. Ang seler ya, hini sadi baba. Ang seler ya, hini sadi. Mama. Sadi ang seler ya bile, hini sadi mama. গেঞ্জি টেঞ্জি গাও দিয়ে ঘুমাইছি না, ঘুমাইছি না। বিরবুড়ি যাবো কইছি না? বিরবুড়ি যাবো কইছি না, মা? মায়ে? ওটা পুটু, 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 পুটু কইছে। Hagis je kangsa tongmani, abono kanwi rwdi, bini babano saka hagis ni kok. Hagis tei kaisa tong sin order rwdi hini. Aswk doti da pai khaini song o sani swkang twmani hagis. Tongman si kwlai kha tang phira. Ready khai paikha ama sakla bwsano tak bono twi beru beru thangnani si. Wngkha Mister Singh bazar thani, oi. Nukya kisa nahala bini look change wngjak. Phungaio Agartala thangphuru kaisa look, tabuk tei kaisa look naidi. Khwnai. Khwnai waisano bara khe rai haikha. Phungai Agartala thangphuru. Babu hwnkhe naidi, tabuk twi rwkha yang yang hai khainai, babu no hai kunu kam kwrwi hai khe hai hai khe hai khai tongo. To baba beru hini phailaina? Ei babuli. Beru hini laini to? White, white. White, white. Oh, phai. Takla. Berai tongna phaijak chwng. Phur phur khe aswk Pinky khe kam paiya. Tamjani khai tong hwnkho. Tabuk se kam pai phai. Bisa khe tokta khomchobwi tong. Sakla bwsano tong naidi. Ama tabukno sakla bwsano chari paidoro. Ama yang sakla bwsano chari sini khe ang ko cha swnamwi tukha. Ama tak oro cha nungwi tongo. Ani bagwi khe oro hwnkhe yang tabuk laptop on khaina kha, serial nailaigana, serial naitwtwi cha nungnai. Ani sakla khe thungwi tongto. Putlo yago nomni rwkha, abono nom nomwi no thungwi tongo. Omo! Mamam! Gu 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 hini. Bupha bwsa aina nailai kha hande ko. Mister Singh no sok paikha, hwnkhe aina nailai nanglaikha ta bupha bwsa. Ama khe yang rogwi tongo. Rogo twi kok sa hinwi tongo borok bai. Nahani bwsa lai kha. Sakla bwsa bini nana bai walai tongo nahani. Ani yakungo bokhorok ri rogo twi. Yakung se khebo tu, yakung khebo ende bo. Sakla bwsa nandi, tote ri panjak ani baba. Bono tabuk chari rwgana, eko yang ready khe nai nakha. Yang ama bai Mister Singh bo mai chana aswk laikha. Ar Mister Singh ni look sailap kwrwi khe khanai waisa jigon jigon. Isu kisu khe, isu kisu khe. Bini khanai mar khe kogwi tongkha, bo bwisato. Tei salaya tamo sa nongno khanai kongmang kongmang. Ya, oh baba. Abono khanai kok hwnwi khanai waisa bara bara khe rai paikha. Bosor poti hai khe rao bo. Tho baba no tabuk chari. Muthiri gana tamni aswk jalukha tini bo. Ari. Thapui ma masa bura jan phai sakala ni mwkhango bawa aboni bo. Sisana nai oko ama sakala no motwi kalangwi thangkha. Tabuk gunda rok khiklai thusina se. Mister se mayung phataro thangjak tabuk dor khajaya ko. Ho hinkhe tini jotono hor kaham khana tei kisa kwtal video twi norok bai dotwi malai tongo jotono tata.